Alpaka. Tahukah kalian, alpaka adalah hewan mamalia yang berasal dari wilayah pegunungan Andes di Amerika Selatan, terutama di Peru, Bolivia, dan Chile. Mereka adalah kerabat dekat lama, namun lebih kecil dan memiliki bulu yang lebih halus. Alpaka dibudidayakan terutama untuk diambil bulunya, yang digunakan untuk membuat pakaian dan tekstil karena kelembutannya. Makanan utama alpaka adalah rumput, dan mereka hidup dalam kelompok sosial yang disebut herd. Alpaka memiliki sifat yang tenang, ramah, dan cenderung menghindari konflik.